Kanaatiif hiikanii jiran. Nama keenya harkatti meeqa bira dhaabbatanii jiran. Sagalee hogguu meeqa hawaasa keenya kanaaf ta'anii jiran. Hogguu dubbiin tana uumamte gizee hundaa'u isiin akkana inni akkana jechuudha. Gaarii isaanii yoo ilaalle gizee hunda wal ta'aa deemna. Nam tokko ammoo warri sooshaal miidiyaa kanarra jiru ifaa'een waan inni jiru hamuudii qabatee nama kana akka waliin taane godhuu jira. As jalaa waan hin taane qatabee waan hin jirre sii godhee jabaa dhoorte akkana jee jechaas akkana jee walitti guutuu akkana jee maarree akkana jee kajoo. Sun gizee hunda balafarris irraa ifaa eenyu. Maaliif nuti nama kabajaa qabu nama gurguddaadhaa dhaloonni ammaa kun hogguu dabre laalaa waa takka nu galaan jirre teeknooloojiin tun hin dhabamtuu beekanii ta'es. Akka seenaa guyyaa tokko as baati. Zarmaan zariiteetitti as baati waan tanarraa maal baranna. Kanaafuu fooloora gurguddaa qabnaa murree murteessaadha waan jiru tanas keessa haa baafnu. Bakki itti murteessa gaafa hawaasa jijjiirtee. Gaafa if jijjiirte, gaafa nama bira dhaabbatte, gaafa namni hamtuu si kaasee ati murteessaa. Dhukkee akkaan irraa kaasee argite nama meeqaatu ijaan ilaalaa ture akkatti nama jette simphi jira. Hedduun deemtu obboleeyyan. Kanaafuu dhugaa ol seenuu keetiif hedduun si kabajaa, hedduun si jaaladhaa, obboleettii xiqqoodhaa, wanni inni si joomaa. Hedduun namni hogguu si tuquudhaa dhufe yoo dandeesse nama sana. Bakka oowwi jiru seenee dogongoruudhaaf dhiyoodha ilmi namaa. Akkuma asirratti dhugaadha. Ilmi namaa waan gurraan dhaga'uuf waan isa seenuutu aarsa. Waan nullaan inni irratti mati ilmi nama boochisu argitee wanni boochuuf bara immooshinii addunyaa guutuu ilma namaa tokko. Hogguu haati takka rakkatte hogguu argituuf haadhatee yaadatte. Hogguu nama miidhamaa argite nama fira feetii yaada achi keessattiif garta. Kanaaf yeroo hunda hogguunii fi namni si oowwisu dhufe yooniif itti seentee karaa isaasan dhufteef. Namni abboosi dogongorsiisu dhufe gizee hundaa'u yoo arraba inni si arrabsee ati arraba deebistee namicha saniif bakka galma geesseef. Hogguu inni si dhufe maal godha obboleessa kiyyaan tanaa gizee hin qabu dargiin. Si harka jira barri mootni. Dhugaadee. Yaas feetu miyuut godhi, feetu biloog godhi, feetiyoo suuraa baasa. Nageetti mana kiyyarraa bahee jiru. Hogguu mana oowwi jiruu sin seeniin suma bareedduu sana suma nagee qabdu tana maqaa hin qabneen namni akkasii beeku godhu jira. Sun ammoo atii miti. Bakka warqaan intala kabajaa qabdi. Dhumatti achi dhumatti. Isaan gara galchee namni sana immoo haran taanetti akka ifiin fedhe si beeksisa. Akka ati beetutti beeksisa. Dandeettii fi ati as baasii garsiisa. Kanumaan si dhaabnataa. Hedduu umrii dheeradhu yoo jecha isin dabree dhiifama obboleeyyan. Sitti illee yoo dabree dhiifama. Namni nama hojjetan hundi keessanuu dhaqaa fooloo godhaadhaan nu galatoomii nuuf jiraadhu. Dirreedhaa waan karaa adaamaa kanas gakkoo qaamaani nama hedduu. Adaamaa sagantaan qabaniin dhufa. Adaamaa sagantaalee intii takkaan qabaniin dhufa yoo rabbi jee inshaallah. Inshaallah osoo natti hin gorreen deemi. Abshiri galatoo. Obboleeyyan kiyyallee dachaas galatoomi, murtiguutoo galatoomi, zamaanoo galatoomi, ibsaa galatoomi, nasraa galatoomi. Namoonni waan san keessatti hirmaattan hundinuu galatooma rakkoo sana dhiifamaan isin haa gaafadhu akka hawaasaatti kunis bakka asuma dhaaba. Dachaasis ni guddisna, ibsaa ni guddisna, nasraa ni guddisna, zamaanoo ni guddisna. Maaliif nuti dhiigaa fi lafeedha bakka walirraa dheenu hin qabnu hamtuu fi wal arrabsuun nuuf geessii. Nageet tanumaan dhaammata. Galatoon Inshaallah yoon raawwis jedhamu fayyaa. Ayyoo obboleeyyan galatoomaa warda akka nasiibaatti harkadheen isii ol seente waan garaa keessa na jiru hawaasni akka hawaasaatti wanni baruu qabnu beeyte sooshaal miidiyaa kanarratti wal arrabsuu, wal loluu, wal cabsuun nuti saniin hin beekamu. Sabni saba bal'aadha. Saba arrabaan beekamuuti. Obboleeyyan keenya kun arrabaan hin beekaman. An personaalii irra hedduu isaanii hin beeka. Dhugaa rabbi akka asirra jiran kanaa miti lafatti ol godhatanii nama laalan. Kanaafuu isaan hundinuu haa galatoomanii obboleessa keenya dachaas illee ni gargaara. Yeedaloo dandeettii ni qaba. Namni yeedaloo gaggaarii qabdan, walaloo gaggaarii qabdan illee wal gargaara bakka itti wal gargaaru hedduu, bakki itti wal guddisnu hedduudha. Dhugaa rabbi. Anamma har'a isin galatoomfachuuf hin dhufe obboleettii wardaa agarraa wagguun koo hoosti harka wal naqee bakka wanni hundinuu ta'uu godhuun maaliif seeta namni hin dogongorre hin jiru ammaas. Dogongora sana ammaas nuti warri fooloowara taateen jala jirru please akka gartee wannan goone dibbee dhooynee waliin kaasu. Abaluu akkasiin jee harkitee gamaa gamana dhaabbachuun nuufis isaaniif isin fayyada. Keessattuu gin please waa takka beeka hogguu walii wal lolle jaartiin achi keessan naqina.
جارتين نما خبجة قبدي المون نما خبجة قبدي أركتني جزء هند يجور هاتي نما أمو ربي تكال هذا تقول جتو نمني هذا تقول تقول نين هذا رتي هذا أنتوكين هذا أسقي سنجلشنا نكو بنكا بني بريسان نولاني نقدساني هنگا بيخاني قدني هنگولينا هذا نما انترفيو فدي سانيتي ملتين قدنيا هاتي نما خبجة قبدي if اللي هو جول لولو please دانغا ولي تشاغودن كيسا ولا لولو درين باسينا جولي نما انت نصر راكنا تتكو ولي وچاني مال جانتون جولي غغاري دا هوندي سيدا نصيبا غا علمي نما هبو اري واندو بتون بيهو ون وليد دبريت تعملي اسن هوندينو غلطا غدا قبدن خبجا غدو قبدن دوغا ربي اك جباني سن خبجا اك جباني سن جالدا دچاسل لي يو جراتي كلين سرت بليس اك اولسين غدا وما تكلي اك ونبا فتوميت وبليستك كادنينيس سلامون جولان أداما دانين دفعون جوم كامباني تكوجي ترينينغي كوبيسا جرو بليسا هني تكوجي ويا أنيم بيه هنار كنجرو إسان هار كجرا أني مقالة تون درونين دفع يا رب بيجي إسن هند سيلان دندي mana تيسن رديمي إسن هند زيارة ونتي تولا دوغا ربي خبجاني سنيكا بخبجات دات جالتني سنيكا بتعدات قالوا أما بود بيتي الدنيا في بجرتي ها بين تهدي قافين تينان قال لي نموني قال ما هو بربادن علي ناس جلسني خا لينكي سنين سينا وري مرساج الكبا هون دي خيسنو قالتو ما كلاسي سنتر اوبسا جواد دا اركتني اسن هندينو جچور دوغا عمرنا ديردا يونين اوبليين خيني خريفو خنا خيسا نموت كل اركي اولنكم بربادا يو فدي كبات اوكي يعني ولي قال غرو خن ميسان هندينو خبجا كبن جالله كبن وني دوم فول بربادا نفس كل نينجور تقول لي نجور أبليني ورا والجرجارو في والجالت شودان والبرد أبوت نقول مسيجا علي جلسيناتي لينكي سنين سينا قال ما أبليين تربال لما في كنا ديبارتمنتي هندا سيناتي قال ما ديبارتمنتي بربادر بردا جيجيرما وانا كنا رتي ولا خاصنو دنديتين أسيمبهين كانوا تهندونو قبل نجرا توردا نسباتين ورسيسو دنديسو جرا تمرتي بوتون نورسيسو دندهو جرا تدچاس نورسيسو دندهو جرا تنسران نورسيسو دنديسو جرا تزمانون تيب صابا جاللا هوندي ما دنديتي اداكا تربي قنيف جچود وان سنجن خرا خيري يو فيدمني لغا ربي اسان كون هوندينو بي وربي يجيرو ماس دنديتين سانيني مولت اسرتو وان سنجن تكشو خرا قفسيسو قف يو برباچي ستعمله ورنو چال هوندي سانيتو تنافو لينكي اسجل خيني جرا أسجل سيناتي اسم هندينو قلما مرسال لما فا قلميني قلمتي جرتي فورمين قبار رباتي جرتي وان بربادة هندا إمران يعني خيمالي مي قل مي أسر النابر الرئيس اسم هندينو جتشو اسم هندي قلتوما أو الخبجنو أو الجالنو والتتكو والميدو الرحافقانو ونيني سنين جوتنو ماليف سيتن اينيو هرك ربي أكسيبوسون بيتو الدنيا فيتي أمريكا جراد فيتي بادية جراد فيتي مقالة جراد ربي أوفيتي نمو أتي سلا هي كوبانكم علي جلسيني تادي لينكي سن جلسيني قلما نمو أتي سلا غرتي أرانتن هم بربادو جتو سال أفان سيمود هقوس حكم تاتا أركتي علمي نما خنا الدنيا تكتاتي جرت الدنيا تكتو وني بيتنيف توكو أوروبا جر توكو بياربا جر توكو بادية جرا توكو مقالة جرا توكو أمريكا جرا أركتني تنافو حركة إنو أقرب بسمود من جورو أن إسن خنا هنده إسن التين هاجم إسن إسن التين هاجمتا إمو والبا